Ronquidos. ¿Te ha tocado dormir o estar cerca de una persona que ronca? Complicado, ¿verdad? Complicado. ¿Qué hacer? ¿O dejamos que esta situación nos afecte el resto de nuestra vida? ¿O hacemos algo al respecto? Y aquí estoy. Aquí estoy para guiarte y darte herramientas que sean verdaderamente efectivas. Porque claro, tenemos muchos consejos. Duerme así, duerme asá, baja de peso, muchos consejos. Te voy a dar mi experiencia. Cuando tenía yo 7 años, tuve que ir a vivir con mis abuelos. Mis abuelos se quedaban dormidos y amanecían tal como se quedaron dormidos el otro día. Yo lo veía, pero fantástico. Antes de pandemia, me voy con mi hija. Ella, en el avión, decía, papito, me voy a dormir. Y se quedaba dormida. Y yo la miraba, no se movía en todo el sueño, no se movía, no roncaba, no tenía ningún movimiento, una maravilla. Miraba para el lado, todos moviéndose, todos roncando, a algunos se le caía la baba. Ella no. Pasaba la comida, a ella no le, porque es nutricionista, entonces no le gustaba lo que daban en el avión. Entonces llegaba al hotel, dormía fantástico. Llegaba a otro lado, yo la envidio tanto, pero sucede que pasó algo. Antes de pandemia, tuve la bendición de compartir en Okinawa, Japón, con 17 personas que son centenarias. Digamos, habían 16 que eran centenarios y otro que tenía 95 años. Y en un minuto, en el recorrido que hicimos compartiendo con todo ello, vamos a ver a la Juanita. Y la Juanita estaba allá en un lugar en su casa, como una especie de terraza, en un asunto de madera en el suelo y un colchón y tapada, cubierta. Nos acercábamos y no se movía. Y yo dije, esta viejita está muerta. Cuando llegamos ahí, le tocan el hombro, ella abre los ojos y sonríe. Fue tan lindo, fue tan hermoso ver a esa mujer con despertó así como vivita, como maravillosamente bien. Y yo decía, ¿cómo lograr un sueño así? Inmediatamente le dije al doctor, ¿cómo lo hacen? ¿Cómo lo hacen para dormir tan bien? Y aquí comenzó la mentoría que yo te voy a decir. Mira, primero, si tú duermes, o si tú vives y respiras nasalmente, consecuencias, un sueño reparador. ¿Estamos de acuerdo? Es decir, respirar por la nariz. Si realizas una respiración bucal, estas son las consecuencias. Vas a terminar entubado con una máquina para dormir en la noche. Todo mal. ¿Cómo hacerlo si a mí me tocó una mujer o un hombre que cuando yo me casé no roncaba? Pero sucede que fue subiendo de peso, fueron pasando los años y ahora parece moto. En el caso de los hombres, lo hacemos pero fuerte. Y en el caso de la mujer, algunas, son poquitas en realidad, no todas roncan, también roncan. Entonces, ¿cómo hacerlo si tú tienes que buscar solución? Porque si no vas a pasar toda la vida igual teniendo un mal dormir y al otro día un pésimo despertar. Mira, ¿cuáles son las consecuencias? Primero tú tienes que saber cuáles son las consecuencias. Si respiras por la boca, vas a tener un envejecimiento prematuro y bolsas en los ojos. ¿Ya? Esas bolsitas que todos los vemos y que se ven feas y que tratan de maquillarse pero no se puede, así vas a terminar si respiras por la boca. Vas a tener la presión alta. Claro. El motor va a andar con mala benzina, obviamente carente de oxígeno. Los mareos y deformaciones facial comienzan y tú dices, oh, se me está agrandando la boca, la nariz, están pasando cosas en mi cara. Vas a tener una
piel mustia, con poca vida, y la cara hinchada. Y tú atribuyes a que estás un poquito más de gordita nada más, o gordito. La visión desmejorada y zumbidos de oído. Cada vez vamos cambiando los lentes y los oídos empiezan a zumbar y la vida comienza a desmejorarse. Vas a andar cansada, con poca energía, muchas veces fatigada, pero tú lo atribuyes a que es otra cosa y no oxígeno que necesita tu cerebro. El encorvamiento, van pasando los años y te empiezas a enchuecar y a disminuir de estatura, vas bajando, resulta que medía 1,70 m y viejitos 10, 15 centímetros menos y chueco más encima. Hay que comenzar a hacer las cosas bien. Y posteriormente viene este alemán que nosotros siempre le tenemos miedo. La falta de concentración, la pérdida de la memoria. Cuando eso sucede, todo se pone cuesta arriba. Emocionalmente ya no estás bien. Mira a tu papá, mira a tu mamá, ahí está. Estoy cansado, hijo. Estoy cansada. Eso es lo que sucede siempre cuando tú no conoces y no sabes qué hacer. Por lo tanto, yo te voy a decir qué hacer. Te voy a dar algunas pautas. Y toma esto como una mentoría. Tú tienes que buscar, si quieres tener una salud perdurable, un mentor, una persona que te ayude, una persona que te guía. Pero no solamente con el conocimiento, sino que con la práctica. Bien. Envejecer como viejitos y no como viejitos enfermos. Estos son consejos de medicina natural, pero prácticos. Vamos. Para ser saludable, mi primera recomendación es que perseveres en el conocimiento. No te quedes sentada ahí esperando que algo milagroso haga que yo duerma bien, que algo milagroso haga que yo no ronque. Tienes que tener el conocimiento. ¿Y enfocado hacia dónde? Oxígeno y sangre. Señor Google, ¿por qué es tan importante el oxígeno en nuestro cuerpo? La sangre, ¿por qué es tan importante la sangre oxigenada? El corazón. Sístole, diástole. Fíjate que aquí reviste importancia cuando estaba allá en Oriente de por qué ellos allá meditan, por qué trabajan con la respiración, todas las prácticas, todos los ejercicios que hacen. Lo primero es la respiración, pero es una respiración bucal. No, perdón, una respiración con la boca cerrada. Tú sientes que ellos están respirando conscientemente porque conversas con ellos y ellos están. Se mueven, siente que no es solamente el corazón el que está trabajando, sino que incorporado todo el cuerpo. Es maravilloso todo cuando tú aprendes esto. Sístole, diástole. Qué rico, qué maravilla. Oxigenación cerebral, respiración nasal. Jamás te olvides de esto. Proporcionalmente, el 60% del oxígeno que tú consumes, el 60% lo consume solito el cerebro y el 40% el resto del cuerpo. Entonces, si tú haces esto, no te llega. Ve los que hacen deporte. Obviamente tienen que respirar bucalmente, porque si no se ahogan. Cuando tú aprendes a ser un deportista de alto rendimiento, como los que yo he tenido en mi consulta, futbolistas, tú les enseñas a que comiencen hasta que no den más con la respiración que nutre el cerebro de oxígeno y posteriormente abren la boca, pero siempre tiene que haber un 20% de oxígeno hacia el cerebro. Entonces, en la medida que tú aprendas esto, vas a tener buenos resultados. El siguiente paso, nutrición cerebral. Nutrientes al cerebro son muy importantes, pero tú tienes que saber que la grasa juega un papel importantísimo, pero la grasa es vital. Pero ¿qué tipo de grasa? Es lo que vamos a ir aprendiendo paso por paso, porque no es esa grasa buena, es la grasa saturada. Y con eso funciona el cerebro y funciona bien, claro, si el colesterol, con eso pensamos, no es malo, gran parte de tu cerebro es colesterol. Eso nos da la visión y eso nos motiva ¿a qué? A ir perseverando en el conocimiento. Omega 3.
No solamente limpia las arterias, sino que es una grasa que es buena para tu cerebro y tú tienes que saber qué darle a la célula de tu cerebro para que las células de tu cerebro funcionen bien. Hidratación cerebral. Agua. Recuerda siempre, más del 80% de tu cerebro, de tu cerebro es agua. Más del 80%. 75-80% de tu sangre es agua. ¿Será importante el agua? Entonces, si es importante el agua, tú tienes que buscar cuál es el agua buena para tu cerebro. Y el agua buena para tu cerebro es agua viva, es agua con minerales, es agua con electrolitos. No es esa agua que viene en botellas plásticas o bidones. Es esa agua que baja de la cordillera, llega hasta el lavaplato de tu casa y ahí pone un purificador. Un purificador de agua cualquiera para que saque lo malo, pero deje los minerales que son los buenos para tu salud. Y por último, quizás para mí es lo más importante. Yo diría que un 80-90% de las enfermedades se producen en tu cerebro, en tu mente. Y el equilibrio cerebral y control de las emociones es muy importante. Pero dale a tu mente este mensaje. Cerebro, calmar, tranquilizar, aquietar, apaciguar, serenar, equilibrar el cerebro. Entonces la noche cuando te vayas a quedar dormida no solamente pienses en no roncar, sino que oxigenar y calmar todo ese día tremendo que tuviste de actividad y estás pensando en el pasado y estás, siempre digo, exceso de pasado deprime, depresión, exceso de futuro, estrés, en el minuto ahí y comenzar a oxígeno al cerebro. Y aquí reviste la meditación. La meditación no es solamente sentarse y ponerse ahí. No, tú puedes estar en cama antes de quedarte dormida. Sístole, diástole. Sube, baja. Y poco a poco vas a ver cómo vuelve la energía, vas a ver cómo despiertas y empiezas a ver qué lindo es vivir, qué rico es. Empiezas a valorar todo lo que tienes. Ser agradecida es muy importante. Entonces ahora yo me comprometo a que el próximo video va a ser práctico y lo voy a hacer en la cama. De tal manera que tú sepas cómo dormir, cuál es la posición correcta para que no afecte negativamente tu circulación sanguínea, para que no afecte tu sueño. Y los ronquidos poco a poco van a quedar atrás. Te lo doy firmado. Nos vemos en el próximo video.